weh dapat ikan gabus weh dengan metode casting kayak gini, karena aku belum pernah, soalnya perdana aku weh mancing ikan gabus menggunakan metode casting weh. Soalnya selama ini aku kalau mancing ikan gabus itu ya najur gitu, selain itu nggak pernah gitu. Setelah udah 1000 kali lemparan weh di tempat tadi nggak ada sambaran sama sekali, dan aku pun memutuskan untuk pindah lagi ke depannya weh. Ya, dan hari pun udah makin sore weh, kayaknya weh ini weh kalau nggak ada lagi sambaran weh, aku kayaknya bakal pulang lah ini kami nih, karena dari tadi weh nggak ada sambaran sama sekali. Aish, kecewa kali lah pokoknya hari ini. Oke weh, karena dari tadi nggak ada sambaran sama sekali, ini kayaknya menjadi lemparan terakhir weh. Ya capek juga weh dari tadi nggak ada sambaran, dan hari pun udah makin sore, udah mau maghrib. Kayaknya kami memutuskan untuk mau pulang aja, dan ini lemparan terakhir lah pokoknya. Oke weh, terima kasih udah mengikuti video aku, thank you. Lain waktu aku bakal kembali lagi ke sini. Oke weh, thank you, bye bye.